Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk. Efirdä GRT kanalı "Gagauziya gün-gündän" programasının hem dä onun götürücüsü bän, Polina Barbova. Büün bizdä studiyada bulunêr bir käämil insan, bu Komrat kasabasının yaşayanı, keçi büüdän fermer Dmitriy Manol. Zaman hayır olsun sizä, Dmitriy Petroviç. Zaman hayır olsun. Hem dä çok saa olun, ani kablettiniz bizim teklifimizi dä geldiniz büün, katılêrsınız bizim yayınımıza. Siz dä çok saa olun, ani buyur ettiniz. Saygılı siiredicilär, bir kısa aralıktan sora biz genä buluşacez bu studiyada. Kalın bizimnän. Saygılı siiredicilär, Gagauziyanın yaşayannarı hem dä paalı bizim musaafirimiz, büünkü kolvermemizdä laf gidecek Manol Dmitriy Petroviçin alış-veriş işi için, angısı kararladı büütmää, zeedeletmää, bakmaa keçileri. İlerlemäk programanın tutturmasınnan, kendi çalışkannıınnan sizä uydu bu işi çiftçilik uurunda ilerletmää. Bu yolun problemaları için hem dä başarıları için biz büün lafedecez bizim musaafirimizlän. Dmitriy Petroviç, söleseniz, nedän çeketti sizin istoriyanız çiftçilik çorbacılıında, maasuz zanaatlanmaa deyni keçilärlän? Ne zaman sizä geldi bu käämil fikir? Angı yılda? Bän sizä söleyecäm, hem ileri benim ilk üürenmäm bu veterinar. Sora ölä oldu, ani daaldı Soyuz, daaldı kolhozlar. Da bän girdim işä Moltelekoma, montör. İşledim, bitirdim, üürendim, neysä, politeh, islää üürendim orada. Bitirdim politehi, neysä, oldum şef üç rayona. Sora oldu benim, bulundu benim küçük kızçaazım. O 3 yaşında, biz annadık, ani onda, neysä, alergiya inek südünä. Ona yakışmêêr inek südü içmää, ama uşak lääzım, значит, isin, nicä küçük uşak. Da bana söledilär, ani keçi südü, o yaraycek. Biz aldık keçi, даже benim bir dostum Beşgözdän, onnarı bana baaşladı, iki, neysä, iki toklu. Da te o iki tokludan çeketti. Açan biz aldık, zerä keçi südünü zor bulmaa. Yazın taa var nicä biraz bulmaa, 2-3 ay, 4, ama sora güzün, kışın uşaa lääzım bütün yıl. Da sora biz taa bir iş annadık, ani, neysä, keçi südünü yakışêr dondurmaa. Te inek südünü dondurêrsın, onu çözdürdün, o katılêr iki paya. Ama keçi südü net, o dondurttun, çözdürersin, o hep ölä, o kaybetmeer kendini. Dooru, çünkü bän vardır yaptım bölä. Da. Da te biz aldık o iki keçi, naş sayardık onnardan süt, ne kadar o iyärdi, öbürünü dondurardık buzdolabında. Da ölä biz kullanardık. Sora ölä oldu bu politikaylan, 2019-uncu yılda beni çıkardılar iştän. Çıkardılar iştän, da o iki keçinin hatırına bän lääzım yanında işleyim. İştän gitmeyecäm, nicä biraz yaşlıyım, stroykaya gitmeyecäm. İli başka ne, ani, neysä, hiç fikirimä bir şey gelmärdi. Da deerim, alacam, zeedeleyecäm o keçileri. Da saa olsun Grişa Marar, te, neysä, firması var ineklär onnarda, da onnarda vardı keçi. Da o 60 toklu verer bana, verer onnarı bana, deyecez, ödünç. Bän geçti yıldan zeedä ödeştim yavaşçık ondan, o toklular için. Da onnardan çeketmesiydi. Sora makar ki bän veterinar, deyecez, çünkü bilerim çok kişilär, orada da hepsilär üürendim. A onnar hastalandılar da kurtaramadım, kurtulduydu 15 keçi. 15 keçi, öbürlär birazı даже öldüydü, kestiydik, zerä bozulduydu elinär. Var onnarın hastalıkları burada bizim neysä, ani yakışmêêr onnarı, zor kurtarmaa. Sora şindi bän üürendim, şindi bilerim nicä kurtarmaa. Da te onnardan çeketti. Sora bän yazdıydım, bir 2-3 yıl bän onnarı kullandıydım, yazdıydım yıl proekti AİPAya. O vakıt, bu alem 22-nci yıl telämine, 2022-nci yılda. No o zaman bana kimsey demedi, neçin, naş bän dooru yapmadım, naş bän diil ölä yaptım. Da bir dä laf, ölä nicä bän koydum o kiyatları orayı, kimsey sölämedi, bir şey ölä geçti. Sora bıldırın, diil bıldırın, öte yılın, neysä, genä bän hemendän bana deerlär, iştän başka türlü kablederlär, yapêrlar. Naş dooru yapmadın, söleerlär sana, ani yap dooru, ama geçer. Da bän yazêrım, onnar açarlar noyabrın bitkisindä, dekabrın ortasına da, orada bir 20 gün mü kablederlär papkayı. Da bän verdim, ilkyazın, kam martta onnar bana ilk kerä açtılar telefonu. Hiç kimsey gelmedi, bir şey, açtılar telefonu. Te siz yazdınız, ölä mi, ölä. Neysä, te burada sizdä diil dooru, lääzım doortmaa. Te burada diil, neysä, lääzım. Всё, onnarlan işledik. pak telefonda hem dä poçta elektronik, nesä yolladık, nesä kiyatları orayı-burayı yaptılar, odobrять ettilär, sora gittim banktan, oradan zor oldu, no oldu orada da. Verdilär kredit, da getirdim 50 toklu Çehiyadan. Onnar nicä plemennoy, gözäl işlär, islää. Hem dä orada aldım nesä, makina, оборудование. Aldım, dedim, südü suutmaa, aldım ekini перерабатывать etmää. Sora südä analiz yapmaa, deyni dooru olsun. Da te ondan şey edildi. Dmitriy, bana pek önemli, açan siz çekettiniz zanaatlanmaa bu keçilärlän, uşaan, sizin kızınızın saalıı dooruldu mu? Dooruldu. Dooruldu, fit dooruldu. Biz sanardık, ani biz bilmärdik, nicä onu doorutmaa. O üüsürärdi, kaşınardı, bişey almardı, yanında gitmärdi. Kişinövda da bişeylän doorudamardı. Hem dä ne vardı, ani verdiydik nesä bu analiz, alergiya. Da yok, yok uşakta bişeycik. O suukladı, o bilmäm ne, o bilmäm ne. Ancak te bizä bir professor sölediydi, hepsi naşı buudaylan, glüten. Glüten, şeker, hem dä inek südü. Nicä bunnarı üçünü aldık, nicä uşak dooruldu, uşak sapa-saa büüdü gözälin, o onnarın klasında yarım kafa hepsindän üüsek, gözäl uşak, sapa-saa. Ani sade keçi südü ona yardımcı oldu. Da, keçi südü. Keçi südü, bän taa küçüklüümdä işittiydim, hem dä te açan okuyêrsın, keçi südü hem faydalı, hem faydalı, o yakın ana südünä. Da hepsi te bu ţivilizovannıy devletlär, onnar yavaş geçerlär keçi südünä. İnek südü o allergen, hem dä o zor, aar süt. Ama keçi südü o çok taa faydalı. Annaşıldı, ani siz çekettiniz iki keçidän, iki tokludan deyecez. Büünkü günnär kaç keçiniz var? Büün var 140 saamal keçi. Bıldırdan 30 toklu. Hem dä bu yılda braktım 70 yavru genä. Hem zeedeletmää. Bravo. Söleyecäm, ani o kadar çok yıl diil, ama siz üüsek kalktınız, üüsek uura. Nu, taa diil. O oluydu bizdä biraz politika, bankovskiy sistema yakışırdı, deyni para almaa da getirmää. Oluydu, üüretsinnär, nicä, ama yok, bilersiniz, nicä, biz çekeriz iki kuru ellän, hem dä kendi aklınnan iş verer. Ama alınız başka devletlerdä, te Evropanın yanında soyuz yoktu. Orada же dädusu üüretti oolunu, boba üüretti oolunu genä. Da ölä, ölä, ona üürenerlär da, onnarda kalêr, onnarda opıt veriler, yıl-yıldan, üzlän yıl çeviriler. İslää, bän hazırladım bu soruşu, sandım, ani bir şey taa sora onu sizä soracam, ama şindi taman yakışır hem dä uyar. Bizim devlettän yardım olêr mı sizä? Olêr, te oldu ikinci, osa üçüncü yıl, devlet, kim yapêr hepsi dokumentleri, hepsi kiyatları yapêr. Hazırlêr, aha. Da, hazırlêêr. Orada da var, neysä, nu, yıl keret yapıncasına zor. Sora iştä, bilersin, naşey lääzım, toplayasın, o papkaya koyasın. Da vererlär 5 ley 1 kilo südä. Te bän sizä söleyecäm, biz yapêrız piinir, ölä. Da bizdä 1 kilo süt olêr, ani 10 ley kilosu. Ani 5 ley verdikän devlet sana, ani sän orayı bişey neysä etmeersin, harcamêêrsın. Da te biz ondan alêrız alaf, ekin alêrız, makinaları, neysä, o pek, pek büük yardım. Bän bıldırın, bendä vardı 97 saamal keçi. Biz, ona vererlär yılda iki keret. İlk neysä yılın yarısına, sora da ikinci yılın yarısına. Verdilär 124 bin ley. Şindi ikinci yılın neysesine lääzım 118 mi, 117 bin ley. O büük yardım. O yakışêr alaf almaa, yakışêr. Ama insan bizdä korkêr. İnsan hep korkêr, ani neysä, yarın bir günä geleceklär da isteyeceklär, soraceklar. Sän işlä, brakma, alma o parayı da harcayasın, alasın kilim bilä, alasın başka işlerä. Harca onnarı, ne lääzım. Bän, geler o para счёта, firmanın счётuna, nakladnayalarlan göstererim. Ani te bän aldım ot, te bän aldım ekin, bän aldım bunu, yaptım bunu. Da ozaman kimsey bişey neysä etmeer. Halis paralar, zerä veriler hayvannar için. Hayvannar için, orayı da lääzım harcamaa onnar. Dooru. Nesoy zorluklarlan, Dmitriy Petroviç, siz karşı geldiniz, açan çekettiniz bu işä? Hem ilk, ani bilmärdim. Çok işlär bilmärdim. Makar ki bän üürendim yıl 40. Ani enilik çok vardı. Eni, o ölä geler, bakêrsın keçi, ani te o keçi, ama vrode o diri, atlêêr, gözäl, ama var ondan da çok, neslä, kär al saamaa da, al piiniri dä yapmaa. Her erdä onun var kendi, ani olaydı, bobam заниматься olsun da o annatsın da bän üüreneyim ondan küçüklüümdän, o başka heptän. Benim kızçaazım küçük, o görer, biz nasıl yapêrız. O neredä hep ilişer onun gözünä, kulaana, neredä sorêrsın ona yardım etsin da o neysä biler, görer, işider lafları, nasıl biz lafederiz, nasıl yapêrız, neçin yapêrız ölä. Nesoy uyêr sizä tutmaa hayvannarı saalıkta, deyecez? Opıt, hem dä, te deyecez, onnara lääzım bir vaktsina. Moldovada yok o büün, o var şindän yarım yıl yok. O genä var benim kısmetim, ani var neysä dostum Rumıniyada, o председатель федерации, istämeerim sölemää neredän, da o oradan aldı satın da yollandırdı bana. Ama başka türlü hiç dä bilmeerim, nasıl yapaceydım. Ama saalık, ondan saalıı hem neysä zor, ani ondan saalıını tutmaa dooru, dooru alaflamaa, dooru saamaa, dooru kullanmaa onnarı. Dediniz, ani bilmeersiniz, ne yapaceydınız, eer olmaydı sizin o dostunuz Rumıniyadan. Bän burada isteerim sölemää, ani herbir işi zor çeketmää. A sora adım-adım, adım-adım o gider ileri dooru. Ölä, ölä. Hem dä hep zor vakıdı bana geler, te şindi olacek te bu yıl, hem gelän yılına. Bän bıldırından yazdım bir proekt, da orada te deerlär grant, ölä. Bizim insan nicä ne annêêr grant. Ani sana verdilär parayı, da yapêrsın ne bilersin. Ne diil ölä. Ona sän yazdın, annadêrsın, nasıl sän yapacan. Ondan sora 3 yıl yapêrlar kontrol, bakêrlar. Ölä mi sän yapêrsın, nasıl sän söledin, osa diil ölä. Sän ölä yapmarsın, harcadıysan başka erä parayı, ona sendän isteyeceklär, vereceklär seni suda da, neysä dä. Bu bir. İkinci, sän kablettin o, neysä, te yazdın proekt, da orada var proektta грантовая часть. O 50% çıkêr. Zerä ona deerlär 70, ama ödersin НДС, te государственная 20%, açan alêrsın, da o çıkêr yarıya. Da te o yarısını sän lääzım, ili sendä lääzım olsun toplu para, ili же sän lääzım olsun banktan alasın. Da banktan aldın, sän lääzım ödeyäsin krediti. Neysä, ama neçin yok nicä olsun bendä toplu o para, zerä bän çektim iki keçidän dä 140-a etişincesinä, bän bıldırın vardı 100 kışlattıydım, bu yıl şindän kışlatacam, deyecez, 250, ölä. Da zeedelersin, sän onnara taa çok harcêêrsın. Da o yok nicä sän bir tarafa o parayı koyasın. Da onun için lääzım banktan almaa. Ama banklarda bizdä onnar taa pek zor işleerlär. Onnar taa kallar nicä, taa hem zor işleer onnar bizdä. Hem zor oradan onnarlan işlemää. Ama te devletin AİPA, ODA, te İFADta bän yazdım, gagauzça bilmeerim nicä sölemää o lafı, очень адекватно. Pek hiç uygun, yakışıklı. Uygun, yakışıklı. Hem onnar sölämeerlär, ani te şaşırsınnar seni, dolaştırsınnar. Нет, o söleer, te sän te burada dooru yapmadın, al da doorut onu. Всё, dooru deersin. İli sän aldın, bän açan te keçilärlän yazdıydım, yazêrım 50, neysä, isteerim getirmää 50 keçi. Lääzım üç erdän veräsin onnara, ani te sizdän alacam, sizdän, sizdän. Da kim taa ucuz verecek, hep o poroda. Bän vererim, ani sizdän bölä porodaylan, orada bulêrım başka, neysä, başka porodaylan. Ne diil dooru. Sän te hep o porodayı bul, isteersin üç devlettän, ama bir türlü olsun. Da kimin taa aşaa ţenası olacek, onnara görä. Siz kendi sözünüzdä sölediniz, ani Çehiyadan getirdiniz. Taa angı devletlerdän? Ne soy çeşitlerdän büün var keçilär sizdä? Bendä var pak neysä Çehiyadan, ama bizim, bän edindiim te nicä bizim keçilär, da alardım pak erkekleri, nu, neredä bulardım. Bizdä burada erindä zem. Var, bizdä dä şindän getirdilär, bitkinci 10 yıl, te bitkinci 10 yılda, ani официально таможнядан geçirdim hepsini nicä lääzım. Bän, zerä bän, açan verdik, onnarı getireriz burayı Moldovaya. Alêrsın kan da verersin, burada Moldova ona genä bakêr. Neysä, onnar saa olsa diil. Da diil Krivolyana, Северная Молдавия götürdük kori. Da ona dedilär, ani bitkinci 10 yıl koyun vardır getirdilär, ama deer keçi, deer, te 10 yıl getirmedi, deer, siz yıl getiriniz. 10 yıl geeri getirdiler. Dmitriy Petroviç, Komratta sizdän kaarä kim o taa zanaatlanêr keçilerin büütmää? Bizdä var çok çocuklar, ani zanaatlanêrlar. No onnar hepsicii sakınêrlar. Onnar, Biraz bana birazcık ii gitti, ani bendä var obrazovanie. Ani bän, ani üürendiniz, ani üürendim, da biraz da işledim, nestä şef. Da bän sakınmêêrım, bän annêêrım, ani geeri iştän dönmää yok, iştän gidersin ileri pak. Da onnara da söleerim: sakınmayın, alınız da yapınız, yavaş yapınız. Bendä dä olmadı birdän. Bana kimsey gelmedi desin, na. Pek önemli, ani siz korkmadınız o zaman. Çünkü sizdä o zaman ölä durumdu. İşsiz kaldınız, aylä var, uşaklar var, lääzım doyurmaa, düşünersin, nesoy çıkmaa problemadan. Da şükür Allaha, ani sizdä uydu, da büünkü günnär sizdä bu iş, söleyecäm, ani lääzımnı uurda, hem dä üüsek uurda işleer, gider. Neylän doyurêrsınız keçileri hem dä nicä diişer raţion yılın hertürlü vakıtlarında? İlktän açan onnar azlar, savaşardık biçmää burada dolayında, da maşinaylan getirärdik, nestä alafı. Ama şindi oldu şindi üçüncü yıl, Kantemir rayondan, orada Priprutya, orada onnarda taa islää büüyer alaflar. Lüţerna, da oradan büük maşinaylan, te büük top, nestä, ilktän korkardım onnarı getirmää, ama onnarlan taa uygun. Onnarı getirdin, traktorlan indirdin, всё. Ama o küçükleri getirärdim, bän beş-altı kişi toplayasın, indirmää onnarı bütün günü, nestä. Ha, bölä getirdin, ödedin o traktoru, indirdi, hiç duymadın, nestä. Da taa ilin onnarı kışında. Ekini burada erindän alêrız. Şindi hep где-то bir yarım yıl geeri nesettim. Hınçaşta var bir baza. Ne istärsin var. Hem dä çok ucuz, ne kadar bizdä burada Komratta. Neysä, giderim Kişinövaya, getirerim piiniri, geeri dooru alêrım, ekin getirerim. Da, ölä. Savaşêrız deyni, nicä bir yolu iki kerä yapmamaa, boşuna gezmemää. Sayêrız herbir adımcıkları. Ani ne kadar işleersin, o kadar üürenersin. Bakarsın, nesoy çıkarsın problemalardan, ani olsun taa yakışıklı, taa uygun kendinä dä. Da, da. Sizin bakışınıza görä, ne kadar ilerleer keçilerin büütmeleri Gagauziyada hem dä Moldovada bütündän? O insan bizä savaşêr hem dä yapacek lääzım biraz taa zeedä olsun informatsion devlettän. Haberlemää deyni taa zeedä, bunun için o var, ama, deyecez, bän te nicä düşünerim, olêr da bizdä Gagauziyada te ispolkom var, orada var çok nestä ölä. Yapêrlar bir küçük otdel, ani kim hayvannan заниматься olêr, çiftçiliklän, onnar konsultaţiya yapsınnar. Geldi adam, yardım etsin ona, nesoy dokumentleri toplamaa, nicä şey etmää, nicä yapmaa. Bizim bizdä, te bän, pak orada bizdä Yalpın-Ötendä dä, benim dolayımda var taa üç kişi, ani tutêrlar, birindä var 70 keçi, öbüründä 40, öbüründä dä 70. Kimsecik devlettän bişey kabletmeer. Ama yakışêr yapmaa da onnar hep ölä kabletsin, nicä bän. Onnar da, onnar sakınêrlar hem dä, nicä, etişmeer akıl nicä yapmaa, ama ya olsun, ani genç olannar, ani bilerlär, da yardım etsin onnara. Gelsin, devlet onun için dä devlet, ani lääzım yardım etsin insana. Bizdä, bän bakêrım, çok işlär diişerlär. Ansada da, AIPAda da, her erdä. Moldova gelmeyecek bizä bir komorda. Onnar orada kendisinnän neserlär. Ama bizimkilär burada ya yapsalar törä, da gelsinnär, ileri dursunnar benimnän lafa, bän onnara annadacam. Da sora yardım etsinnär hepsinä. Nicä kaldırmaa da koymaa, nestä ileri. Da bence olsun büük iş. Siz kendiniz danışmadınız mı, söleyecez, bizim Gagauziyanın kuvetlerinä, ani seslesinnär sizi, ani yardımcı olsunnar bizim, deyecez, fermerlerä, kim o keçileri düşüner büütmää, kim o büüder? Yoktur. Siz sölediniz, ani sizin orada dolayınızda, yanında yaşêêrsınız, taa var üç kişi, angıları zanaatlanêrlar keçilärlän. Siz kendiniz danışmêêrsınız mı onnara? Söleersiniz, ani yapınız bölä, çünkü siz başardınız zooveterinar, elbetki, bu birinci söleyecäm, ani lääzımnı, maasuz sizä bu bilgilär sizin işinizdä. Ama kendiniz yaklaşasınız da söleersiniz, ani doorudasınız onnarı bir laflan, söleyecez, ani yapınız bölä, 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 ani onnar kabletsinnär devlettän para, baksınnar deyni kendi hayvannarına. Bän onnara söledim hepsinä. Onnar benim dostlarım da. Bän onnara annattım da, nestim dä, a onnar sakınêrlar. Nasıl, ona inanca gelmeer. Onnar sanêrlar, ani bana kimtä yaptı bunu. Bän dä kimsey te kendi başına, demin dä kimsey bilmärkän, nestä, Kişinövda girersin, var orada образец заявки, заполнять edersin da с этого şey edersin, yavaş-yavaş, даже te burada AIPAnın nesesi burada var, orada oturêrlar, bilmeerim, iki osa üç, da, filialı var. Da orada üç nestä insan oturêr. Yaklaş, onnar hepsi tatlı lafederlär hem annadêrlar hepsini naşey lääzım. Ama onnar, bilersiniz, te nicä sınaştılar, nicä bizdä açan Soyuz vakıdı da evdä tutardın te orada 20-30 koyun, osa 40-50, da kimseylän işin yoktu. Onnar da hep ölä neselär. No, bu diil dooru. Devlet verärkän yardım, afedin beni, Dmitriy Petroviç, devlet verärkän yardım, ani sän ilerleyäsin, nesoy var nasıl kabletmemää bu yardımı? Lääzım yapmaa hepsini. Lääzım hepsi kiyatlar yapmaa. Ölä vermeerlär. Ölä gelmeerlär, saysınnar, sendä te kaç kafa var da ona görä versinnär. Onnar var, nicä gagauzça, требования есть. Koşullar ölä. Da, var, ani te sän lääzım yapasın te bunu, te bunu, te bunu. Elbetki. Lääzım yapmaa da ileri gitmää. Zerä bän te Çehiyadan yanından aldım keçileri. Orada iki erdän aldım, zerä iki nestä, iki poroda. Da bir karı da orada, onunnan da bän te nesettim, o ukrainka, da yaşardı Çernobılın dolayında. Da açan Çernobıl oldu, onnara verdilär, kim ne isteer gitsin. Nu, vererlär araba, ev vererlär da, nestä gitsin. Ani orada olduydu o fenalık. Da, da, avariya olduydu. Da onun kocası çeh, da onnar ayırdılar. Onnar hep 200 yıl geeri gelmişlär. Biri bu, biz te Moldova, Besarabiya geldik, ona Ukraina gelmişlär. Çehlär o zaman, царская Россия çaarardı, zerä boş topraklar. Da gelsinnär yaşamaa. Da ona gelmişlär hep. Da ona gittilär oraya geeri. Da bän ona sordum. Da onnar te evdä küü içindä, orada küü, nicä te bizim selo. Nestä küü içindä yaşêêrlar, 30 keçisi onun vardı. Da ona hepsini gosudarstvo yardım eder, nicä hepsinä. Nicä büük fermaya, ani var 1000 keçisi, nicä buna 30-lan. Buna 30 keçi için yardım eder, buna da 1000 keçi için yardım eder. Te bizdä dä hep ölä lääzım olsun. Ama çetin insan nesetmää da kaldırmaa bunu, yazmaa, sormaa. Da zerä bizdä, bilersiniz, taa büük naşey zorluk var, hem taa naşey bizi pek durgudêr. Ani kullanêrlar taa Soyuz vakıdından kalma normativlar. Te naşey var da, ani bölä, bölä. Bän daje açan nestä mol lääzım keçilär olsun 300 metra küüdän. Смотря kaç keçi. Kanona görä. Da. Varsaydı 1000 keçi, da onnar lääzım olsunnar. Ama varsaydı 50 keçi adamı, da onun komşusu demärsi, biz sınaştık, biz bir vakıt hepsimiz yaşardık. Bizdä orada kenarda toplanardı 150 inek. Herbir aulda vardı inek. Da kimsey kimseyä nesetmärdi. Biz же demeriz, ani o 30 keçi tutmaa ploşadta. Diil, hep kenarda, te bän kenarda yaşêêrım, bu çocuklar da hep kenarda. Onnar dolaştırmêêrlar komşularına. Zerä hepsi orada tutêrlar. Kim bir-iki potmar, kim nestä keçi, kim dä bir inek. Da onun için lääzım devlet dönsün. Bizim Gagauziya, nicä biz burada, nicä yaşêêrız burada, ona versinnär ileri dooru nestä, ani kabletsinnär kanon, ani diiştirsinnär bunu, ani braksınnar insan evdä, küülerdä tutsun. Если o komşusu onu nesetmeer, Siz istediniz sölemää, ani devlet verer yardım, ama lääzım bizim Gagauziyanın da kuvetleri düşünsünnär bu uurda da çıksınnar. Yardım etsinnär insana. Zerä, bilersiniz, bizä naşey taa pek zor. Te bän, biz pek zorlanêrız roman dilini, ölä? Ona şindi lafederlär hem dä, açêr telefonu sana, genç çocuk osa kız, o may lafedämeer rusça. Bän dä lafedämeerim rumuncasına, nicä lafetmää. Annêêrsınız, pek zor. Açan ha biz te nicä üz-üzä, taa annaşacez, ama açan telefonda pek zor. Ne lääzım yapalım, bän sizä cuvap ederim. Çünkü kanonnara görä bizdä Gagauziyada burada lääzım kullanılsın üç dil. Devlet dili, rus dili hem gagauz dili. Lääzım çeketmää üürenmää devlet dilini. Dooru. Benim te, bän beş uşak büüttüm, beşi dä biler rumun dilini. Beş uşaanız var? Da. Bir kızçaaz üürener Rumuniyada. Açan gitti orayı, buradan Moldovadan moldovan uşakları taa prosto lafedärlär dikkat. Zerä o okulda, şkolada srazu üürendi nestä rumun dilini da üürendi pak. O karıştırmêêr bizim te bu lafları, moldovan laflarını, ani var, ani buradan erindän. Da o pek islää. Küçük kızçaaz, ani onun hatırından aldım keçileri. O da beşinci klası bitirdi rumun liţeyindä. Sölesiniz, neylän keçi südü ayırılêr inek südündän? İnek südündä вот эти жировые, nestä, шарики. Yaalar. Yaalar. O taa büük, da taa zor neser adamın. Ama keçi südü, söleyim, onu te nesedärmişlär ana südünnän, adam ana südünnän hem dä keçi südü birebir. Даже razgeldiydi internettä neselär, taa ileri yoktu 100 yıl geeri. Tsotska, şişä, nicä uşaa büütmää. Da anada kaybeldi süt, alardılar keçiyi da emzirärdilär uşaa keçidän, fit keçidän. Ay. Da, o te, o süt hem yakın adama, keçi südü. Hem dä o... Ani hem pek o uyêr. Uyêr, o uyêr. O hem islää усваиваться olêr, hem dä siz prosto te ölä baktıykan, herbir, bana bir professor, nevropatolog, da o bana deer: Dima, ne sän ne istettin, keçi, diil koyun. Nu, koyun te bak koyuna hem dä bak keçiyä. Keçi arif, o durêr dik, gözäl, o keçi. Ondan o geçer adama da. Annaşıldı, ani sizin var beş uşaanız, var bir käämil eşiniz Natalya, bilerim onu hep diil bir yıl. Söleseniz, onnar yardımcı olêrlar mı sizin işinizdä? Olêrlar. Ne sonnaa tuturdêrlar sizi? Nu, hemleri laflan. Ama Natalya yardım eder. Te, nicä bän etiştirämeerim hepsini. Sabaalän piiniri bän yapêrım. Alaflêêrım, saayêrım, alaflêêrım, neysä, otladêrız. Var bir çocuk yardım eder bir ara bana. Ama avşamüstü Natalya yapêr piiniri. Da biz hep kadar, bir kerä o yapêr, bir kerä bän, esli bir şey esap aldık, ani diil ölä biri-birimizä söleeriz. O buhalteriyi taa çok o getirer. Proektleri bän yazêrım. Bän, neysä. Sizdän nicä gider aylä işi barabar sizdän bu biznes gibi. Natalya, neysä ettik, nicä, açan biz açtıydık firma, hep üürendik, baktık, naşey nicä lääzım olsun. Da açan esap aldık, devlet karıya taa çok yardım eder. Karı taa zor biznesi getirer, çem adam. Da biz açtık firmayı karının adına. Da hepsinä te kim dä açacek, raz büün ölä kanon, ölä dä yapsınnar, açsınnar karıların adına, korkmasınnar. Koşulacek karısı da biraz işlemää. Kim o düşüner çeketmää, açmaa kendinä, da karının adına, zerä te yazêrsın proekt, ölä, karının adına ona vererlär 70%. Adama. Adama 50. Nu, söleyim, даже karıya verdikän onnar 70, NDS ödersin, olêr 50-50. Ama adama içindän kalacek 30. Diil 50, ama 30. Da onun için, ama bän taa çok nicä menecer. Хотя Natalya bendä, kaç o, bir üç yıl geeri bitirdi magistraturayı. Magistraturayı. Da. Da o bitirdi veterinar temasını. Bän ona sölärdim, neysä, da o pek islää yazdı da onu kabletti. Bravo, söleseniz, Dmitriy Petroviç, ne soy en sorumnu panerdä mal, te keçi südündän? İnsan büünkü gün piinir. Hem dä bän sizä söleyecäm, neçin bizim insan, neysä, büünkü günädek taa sakınêr keçi piinirindän, keçi südündän. Zerä bizdä 20-30 yıl geeri o kadar bakılmardı. Keçileri bırakardılar sürüdä neçin? Deyni koyunnarı kaldırsınnar, gezsinnär, gezdirsinnär. Bakmardılar keçiyä nicä, ani süt verenä, hem dä evdä kimtä bakardı, no ölä nesetmedilär. A bän esap aldım bir iş, da neçin insan keçi piinirini hem dä nesetmärdi. Zerä bizim, ani burada erindän erkeklär, keçilän saplar, ölä deeriz, ona açan çekedilär gezmää, kokêrlar. Da kokêr süt tä, hepsicii. A te Evropadan getireriz, neysä, onnarda yok. Ona bezeli yıl-yıldan ayırdılar onnarı. İli ani tuttular onnarı kapalı taa çok. Hem dä bizim maldan kokêr süt, neçin onnar çok gezerlär, bütün gün te gider, 5-10 kilometra ötää, geler, o terleer, o ter geçer südünä, kanına, hepsi. Ama bän şindi nicä bakêrım, işte, nu, taa diil nicä Evropadan, ona nesersin, ani ölä olsun nicä orada. Biz 2 saat sabaalän seerindä otladêrız, 2 saat ta avşamüstü. Hem alaflêêrız onnarı, vereriz emini, alafını. Ama hem dooru ona dursunnar erindä. Te Turţiyada bıldırın gittiydik, neysä, bu через Moldova devletinin pravitelствосından, neysä, gittiydik. Da orada gördük hep, esli o durêr kapalı, onun başka südü, başka dadı da hepsicii. Dmitriy Petroviç, bizim ses operatorumuz gösterer, ani programa yaklaşêr sonuna, yok nasıl sormayım. Sanêrım, ani bu bitki benim soruşum olacek büünkü programamızdan. Ne soy plannar sizin çorbacılıınızda var yakın yıllara? Nu, bir-iki yılın içindä isteerim çıkmaa evdän. Biz aldık fermanın erindä, işte, 1 gektar er. Da isteeriz yavaş yazacez genä proekt. Da çıkmaa, çıkarmaa onnarı orayı. Da iştän evdä hep kadar hayvan tutmaa, o kokuylan var onun nesesi. Var kokusu, ani. Da. Ama o için, nu, çekmää dä srazu fermada lääzım gitmää bir kazanca, gelmää bir sumka paraylan, o parayı sokmaa onnara da, onnarı da öldürdük. Ama lääzım yavaş-yavaş azdan çekmää dä gitmää ileri. Bu 6 yılın içindä türlü zamannardan geçtiniz. Söleseniz, hiçbir zaman mı pişman olmadınız, ani çekettiniz zanaatlanmaa keçileri? Bän bilerim bir, ani durgunarsan, bitti. Ama ne kadar adımnar ileri, yavaş gider, yapêrsın. Kim bişey yapmêêr, o kösteklenmeer, onda divan üstündä yatarkan hepsi dooru olêr. Annêêrsın? Ama işlärkän olêr ölä dä, bölä dä, kim o işlämeer, sade onda olmêêr. Da. Siz bunu istediniz sölemää, isteerim sölemää sizä çok saa olasınız. Ani buldunuz vakıt da geldiniz, yazdık bir käämil programa. Halizdän pek severim bu hayvannarı, keçileri. Gözäl onnar, sütleri dä pek fayda, hem dä türlü söleyecez mallar, ne keçi sütündän yapılêr, onnar pek faydalı, önemli herbir insanın, deyecez, güüdesi için. Saa olun. Saygılı siiredicilär, Gagauziyanın yaşayannarı hem dä musaafirleri, bizim Gagauziya gün-gündän programası yaklaştı sonuna. Taa bir sıra isteerim getirmää sizin aklınıza, ani büün bizdä studiyada bulundu Komrat kasabasının yaşayanı, bu keçi büüdän fermer Dmitriy Petroviç Manol. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında.